Иртнӗ 5 уйӑхра пушарсенче 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Инкеке лекнисен 70% ӳсӗр пулнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра хӗрлӗ автан алхаснӑ тата ҫынсене сӗрӗм тивнӗ тӗслӗх уйрӑмах йышлӑ. Ҫак ыйтӑва тата ҫынсене асӑрхануллӑрах пулма хистекен майсене паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх кӗркунне тата хӗлле хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнасси уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӑр ҫинче инкексен, ҫавӑн пекех пушарсен шучӗ те ӳсет. Юпа уйӑхӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗсенче ҫеҫ пушарта 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 26 ҫын суранланнӑ. 55 ҫынна инкекре ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтрах 34 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх пушарсен тӗп сӑлтавӗ ҫулӑмпа тимлӗ пулманни, ҫавӑн пекех ӳсӗр пулни. Пушарсен пӗтӗм калӑпӑшӗнчен 70 процентӗнче ҫынсем хаяр шӗвек усӑ курнипе инкеке лекнӗ. Инкексен шутне чакарас тӗллевпе ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ аса илтереҫҫӗ. Рейдсем ирттерсе кӑмакасен юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту – вӑрҫӑ ветеранӗсене тимлӗх уйӑрасси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫавна май вӑрҫӑ ветеранӗсене 75 пиншер тенкӗ пама йышӑннӑ. Тыл ӗҫченӗсене, тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсен тата вӑрҫӑ ачисене 50 пин тенкӗ парӗҫ. Ку хисеп тата ӳсмелле. Республика хыснинчен те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ветерансене укҫа парӗҫ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 11 миллиона яхӑн хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кашни ветеран 25 пин тенкӗне тивӗҫӗ. Ҫапла майпа ҫак тӳлев 100 пин тенкӗпе танлашӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.